Były piękne kwiaty, a zostały takie badyle. To były tulipany. Czasem trzeba je wykopać i przechować i wtedy pojawia się wiele pytań. Czy zostawić je w ziemi, czy bez, czy podlewać, czy jak nie mam piwnicy, to można trzymać je w lodówce, a czy bez piwnicy to w ogóle się uda? Zostańcie do końca, to pokażę Wam, jak ja je pakuję i jak mi udaje się je przechować bez piwnicy. To zaczynamy. To jakie są idealne warunki do przechowywania cebul tulipanów? One są dość wybredne, nie lubią, gdy jest za ciepło i za zimno. Najlepiej czują się tak między 15 a 20 stopni i musi być sucho. Ale w idealnym świecie nie żyjemy i tulipany też nie żyją. Czy bez piwnicy, w mieszkaniu, w którym jest dużo cieplej niż 20 stopni, czasem jest nawet cieplej niż 30 stopni, to się uda? Mi się udało i to nie raz. Takie skoki temperatur są tylko chwilowe. Naprawdę nie ma czym się przejmować i tulipany spokojnie to przetrzymają. Czy można przechowywać cebulę w lodówce? Nigdy tego nie próbowałam i średnio sobie to wyobrażam. Moim zdaniem za duża wilgotność i przypuszczam, że ten okres chłodu mógłby być dla nich za długi. Nie mówiąc już o tym, że tam jakieś robaczki mogłyby się w nich skryć. Czy cebule muszą być przechowywane w ciemności? Zdecydowanie tak, tak, tak i jeszcze raz tak. Gdy poczują światło, mogą zacząć kiełkować, a tego nie chcemy. Co zrobić, jeżeli cebula zaczyna na przykład gnić? Jeśli to zobaczymy, to bardzo dobrze. Taką cebulę od razu wyrzucamy. Resztę pojemnika dobrze jest sprawdzić. Lepiej wyrzucić 1, 2 czy 3 cebule, niż później mieć takie wszystkie. A może cebulę tulipanów zostawić z ziemią? Ja tak robię, ale tylko na czas suszenia. Po wykopaniu nie usuwam ziemi. Wtedy można ją bardzo łatwo uszkodzić. Tulipany zostawiam na kilka dni, żeby obeschły. Wtedy ziemię jest łatwiej usunąć, a bez niej łatwiej jest kontrolować, czy są zdrowe. Jak długo można przechowywać cebulę tulipanów? Przez kilka miesięcy, aż do jesieni. Wtedy przychodzi czas na ich ponowne sadzenie. Czy cebulę trzeba wykopać? Nie, jeżeli w danym miejscu nie planujemy żadnych prac, cebule nie rosną tam długo, poleca się tak maksymalnie 2-3 lata, to mogą zostać. Ale ja tutaj planuję nasadzenia. Będą zmiany, będę kopać i nieraz zdarzyło mi się już nadziać się na taką cebulę, a wtedy ona jest do wyrzucenia. Dlatego ja swoje wykopuję. To teraz czas na pakowanie. Świetnie sprawdziło mi się pudełko po butach. W środku zostawiam papier, tak żeby mógł pochłonąć trochę wilgoci. Gdyby tak się stało, to papier wyrzucę, wymienię na nowy. Zerknę, czy z cebulami wszystko jest w porządku. Pudełka też nie zamykam szczelnie. Można też zrobić kilka otworów, tak żeby więcej powietrza docierało. Pojemniki po jajkach, oczywiście te z kartonu, na mniejsze cebule mogą być idealne. Ważne, żeby były suche i czyste. Takie pojemniki można włożyć do torby papierowej albo owinąć papierem. W samej torbie papierowej też będzie im wygodniej. Ja zawsze wkładam na dno trochę papieru, tak żeby zadziałał jak taki pochłaniacz wilgoci. Jeśli cebul mamy dużo, dobrze jest je porozdzielać na różne pudełka, tak żeby nie były ściśnięte. A jeżeli pojawi się jakaś choroba, to będziemy ją mieli tylko w jednym pojemniku. To teraz pozostaje znaleźć chłodne miejsce. Ja zazwyczaj pojemnik umieszczam gdzieś w szafie, na regale i raz na jakiś czas tam zaglądam, sprawdzam, czy wszystko jest ok. Do zobaczenia!